بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ser frer, ser, لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Sertennman, dan zot bann qissa, dan zot bann istwar, ena bann ibra, bann leson, لأولي الألباب, pou bann doue dintelizans. A ki bann Allah subhanahu wa ta'ala pe refer, ser frer, ser? Li pe refer a listwar de bann profet. Bann profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li kom enn de bann fason ki enn krwayan, tank li lir Quran, ziska zour Qiyama, li pou trouv bann leson ki vini dan sa bann istwar la, dan so lavi toulezour. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Makka, odebi li koumans fer fas avek bann problem, bann difikilte, li koumans gagn bann menas. Li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn mesaze d'Allah, li koumans devlop lapasians, e enn de bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonfort so profet, par li desann enn soura lor li. Enn soura, ser frer, ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li, "O Muhammad, dan sa soura la, ena bann leson. Dan sa soura la, pe montre twa bann ki avan twa, zot finn pas dan bann etap similer." Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans li par fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone, "إنا نحن نقص عليك أحسن القصص." O Muhammad, nou pou revel ver twa, بما أوحينا إليك هذا القرآن. Sa Quran la konpletman. To ankor dan Makka. Ena ziska dan Madina pou nou revel Quran ver twa. Me selman, pli zoli, ahsan, pli bon listwar ki nou ena pou rakont lor twa, nou pe koumans rakont lor twa aster-la mem. Depi dan Makka mem, nou pe koumans donn twa pli bon listwar ki ena, ki nou pou revel ver twa. Kifer? Kifer, ser frer, ser? Parski dan ayat 7, dan soura 12, soura Youssouf, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لقد كان في يوسف وإخوته آية للسائلين." Sertennman, dan listwar de Youssouf alayhi salam ek so bann frer, ena bann leson, ena bann aya, ena bann sign pou bann ki poz kestion. Sa bann sign la, ser frer, ser, li pa kapav zis dan soura la. Li pa kapav zis dan Koran. Li pa kapav zis dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman sa bann sign la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li pou ki enn selwi ki ena iman dan so lavi toulezour, kan arive li fer fas avek bann problem, li retourn ver soura Youssouf, li pou trouv bann etap ki sa profet la finn pase, li pou vinn enn de bann fason pou ankouraz li, pou li konn lafin se kwa. Dan sa soura la, ser frer, ser, kan nou trouv Yakoub alayhi salam, so bann prop garson pe dir, sertennman Youssouf e so frer ahabbu ila abina minna. Sertennman nou papa pli kontan Youssouf avek so frer. Sa se enn sign pou enn paran ki demin lazistis li vinn dan done. Kan li ena pou done, dan so vivan li donn zot tou parey. Oubien li paran, li pran responsabilite. Me selman kan il s'agit de kontan, ser frer, ser, mo kapav kontan enn zanfan plis. Ena dimoun kapav dir ou, twa to fer preferans, twa to kontan tipti la plis. Be sa li dan insan sa. Yakoub alayhi salam ti kontan Youssouf alayhi salam plis. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan Fatima radiyallahu anha plis. Sa li vinn dan insan la, ki pou ena enn zanfan, dan mo de, trwa, kat, sink zanfan ki mo ena, ena enn ladan ki mo pou pli kontan. Se pa enn mankman dan iman sa dimoun la. Se pa enn mankman dan lislam de sa dimoun la. Me selman li vinn enn mankman kan li koumans fer inzistis, la kan mo pli kontan li. Apartir de la, ser frer, ser, kan Youssouf alayhi salam peti, tipti mem, li vini, li dir avek so papa, li dir avek so papa, "O mo papa, mo finn trouv enn rev." Alhamdulillah, nou konn rev la. Me so papa an retour dir li, "Ya bunayya, o mo garson, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, fayakidu laka kayda." O mo garson, pa rakont sa rev la to bann frer. Zot pou fer enn plan kont twa. Sa se laprev, ser frer, ser, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou konsernan bann rev, nou rev diviz an trwa. Enn bon rev depi Allah, enn move rev depi Shaytan, ek enn rev ki nou fer dan nou lavi toulezour. Enn zourne mo'nn fer sa, aswar mo'nn rev li. Kanta sa bon rev la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou kan nou leve, nou remersie Allah e nou rakont sa zis bann ki nou kone pa pou zalou nou avek zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li. Kifer, ser frer, ser? Parski pa tou ou bon kiksoz ki ou rakont tou dimoun. Se pou sa ki Yakoub alayhi salam, antan ki enn profet, li dir avek so garson, "Pa rakont sa to bann prop frer, parski zot fer enn plan kont twa." Azordi, letan ou get mwa, mwa mo dir, "Non, kisannla pou zalou mwa, kisannla?" Tou mo kiksoz mo rakonte. Mwa mo pe dir kouma, "Non, be, li viv avek mwa." Non, ser frer. Li pa koumsa dan din. Dan din, ena enn kiksoz ki apel lazalouzi. Li existe. Li'nn koumans de garson Adam alayhi salam. Li vini mem, ser frer, ser, li vinn parmi zot tou. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna," kan zot dir, "O, sertennman nou papa, li pli kontan Youssouf avek so frer," ser frer, ser, sa montre nou ki lazalouzi ant bann zanfan konsernan kontan, li pli for ki lazalouzi konsernan kas. Parski zot dir, "Ahabbu ila abina," nou papa pli kontan zot. Demin ou kapav donn enn zanfan boukou kiksoz, me selman si ou'nn kontan enn lot o so detriman, sa zanfan la enn zour pou dir ou sa. Ou kapav donn li de milion, me selman si ou'nn kontan enn lot zanfan, enn zour li pou dir ou, "To ti kontan lot la, la plis ki mwa selman." Parski dan listwar Youssouf alayhi salam, bann frer la finn remark lamour papa plis. Lamour enn paran, ser frer, ser, zanfan la pou remark li. Sa pou vinn kler devan li. To, malgre ki pa, to pe donn mwa boukou kiksoz, me selman sa ki apel lamour la, to pa'nn donn mwa sa kantite la. To finn donn bann lezot, bann lezot zanfan. Sa ki devlop sa zalouzi la dan zot. Lazalouzi, ser frer, ser, se enn realite. Parski azordi, kouma nou dir, ena dimoun kapav dir, "Kisannla pou zalou mwa?" Dimoun pa konn ou traka, dimoun pa konn ou problem, dimoun pa konn komie det ou ena. Lefe ki li trouv ou pe travay, lefe ki li trouv ou pe mont enn letaz, lefe ki li trouv ou pe roul enn motosiklet, enn loto, so leker fer mal. Kot li pe gagn kas? Be li pa fek vini la, li pe reale ankor? Be li pa fek avoy so zanfan aprann, li pe mont letaz? Leker la fer mal. Li exis. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li pa ti pou ansegn nou dan avan dernie soura dan Koran pou sers proteksion avek li, ومن شر حاسد إذا حسد. Konsernan sa selwi ki pou zalou mwa la, le moman ki li pou zalou mwa. O Allah, protez mwa kont li. Kifer? Parski se enn realite. Se pou sa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, si ti ena enn kiksoz, لو, si, zame ti pou arive sa. لو se enn si ki zame pou arive, me selman amenn nou a reflesir. Si ti ena enn kiksoz ki anpes Allah donn so serviter enn faver, se leker dimoun. Vedir Allah finn desid pou donn entel enn kiksoz. Li pou donn li, li, pena baryer sa. Me selman sitan dimoun pou zalou li kan li pou gagn sa, Allah subhanahu wa ta'ala ti prefer pa donn li. Pou montre nou lazalouzi, se enn realite, ser frer. Ou imazinn ou konbien tan mo'nn travay, mo'nn aste enn ti later. Konbien tan mo'nn travay, mo'nn aranz enn lakaz. Azordi, kouma mo dir ou, pena chain pou reste dan lakaz la. Kifer? Get konbien leker finn arive. Eski ou ti sers proteksion avek Allah kont lazalouzi? Eski ou ti demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion? O Allah, wi, mo pe gagn sa, mo'nn gagn li halal, me o Allah, protez mwa selman. Protez mwa kont sa faver ki to finn donn mwa la, parski pou ena leker lor la. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann leson ki amenn ver nou dan sa soura la, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dekrir nou kouma bann frer Youssouf alayhi salam vinn ver zot papa. وجاء أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا, sertennman, o nou papa, sertennman nou finn al ver nou bann travay, وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala dekrir nou sa. Li dir, وجاءوا, zot vinn ver zot papa, أباهم عشاء يبكون, zot pe plore. Kifer? Zot rod zwe lor lemosion. E pourtan zot mem ki'nn zet Youssouf, wi non? Zot mem ki'nn zet Youssouf. Dan din Islam, ser frer, ser, montre nou ki enn dimoun, kan li ena pou rod lazistis, li pa met lemosion devan li. Parski si li ti get larm lor zot figir, li ti pou dir sa bann la inosan, kan tandi ki zot mem koupab la. Dan din Islam, ser frer, ser, montre nou ki pa zis get li pe plore, vedir li inosan, to pa ekout lot kote. Se pou sa ki Omar ibn Abdul Aziz li dir, kan enn dimoun vinn avek twa avek enn lagrin lizie dan so lame, pa fer lazistis pou li. Ekout lot la la, parski li, li kapav vinn tir lot la la so de lagrin lizie. Si enn kikenn vinn avek twa avek enn lagrin lizie, pa dir bann la inn fer inzistis avek li, get sa zot inn tir so lizie. Kapav li sa dimoun la, li'nn tir lot la so de lagrin lizie. Donk, konsernan lemosion, kan ou ena pou fer lazistis, ser frer, ser, met li enn kote. Parski bann la inn vini, zot pe plore devan zot papa. Ki zot dir zot papa? فأكله الذئب, lelou finn manz li. Dan tou sa kiksoz ki ena la, kifer to'nn swazir lelou? Ou kone kifer inn swazir lelou? Parski kan ou retourn kelke ayat avan, papa la ki dir zot, وأخاف أن يأكله الذئب, mo per atansion lelou manz li. Lefe ki papa la inn dir sa, zot servi sa mem kont papa la. Dan din li vinn koumswit, لا تبين سهم القاتل في توجيهاتك التربوية. Pa pran fles to lennmi, to vir li ver tomem, li pou atak twa. Kan to kone to ena enn frayer, gard li ant twa ek Allah. Pa dir, mo per, to kone toule aswar mo gard mo loto deor, tansion kikenn rey li. Bann la pou rey li. Parski zot kone to pe per sa aster. Ou frayer ki ou ena, ser frer, ser, retourn li ver Allah subhanahu wa ta'ala. Dan konbien kiksoz ki ti kapav dir inn ariv Youssouf, kifer zot inn swazir zis lelou? Parski papa la inn fini dir zot, mo per atansion lelou manz mo garson. Ser frer, ser, dan sa moman la, zot pran, وجاءوا على قميصه بدم كذب. Zot pran so semiz avek fos disan. Papa la get sa, dir zot kouma, قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. Sa plan la, zot mem inn fer sa. Be kouma to'nn konn sa anplas twa? Li pa'nn al fer ADN pou gete si pa vre disan la li. Zot pe montre semiz la, li get zot, li dir zot, sa se enn plan ki zot mem inn fer. Kifer, ser frer, ser? Semiz la devan li, me selman kelke zour de sela, mo garson ti rakont mwa enn rev. Sa rev la bizin realize. Be pa kapav li'nn mor alor. Pa kapav mo garson inn mor. Pou montre nou kiksoz ki nou trouv ar nou de lizie, pa neseser sa ki realize, me sa ki Allah inn dir nou ki pou realize, ser frer. Ena plis konfians dan saki Allah dir nou ki dan saki nou pe trouv avek nou lizie azordi. Azordi nou kapav trouv nou tigit. Azordi nou kapav trouv nou feb. Me selman si Allah inn dir nou, si to retourn ver mo lobeisans, mo pou donn zot laviktwar. Ou ankor pe doute? Ou ankor pe doute? Amenn semiz la devan li. Letan li get zot, non. Mo garson inn rakont mwa enn rev. Sa rev la pa ankor realize. Be pa kapav linn mor alor. Semiz Youssouf alayhis salam, ser frer ser, li mansionn trwa fwa dan sa istwar la. Enn, bann la amenn li kom enn fos prev devan zot papa. Deziem, kan so semiz inn desire pou prouv so linosans. Trwaziem, li retourn enn semiz ver so papa. Ki pe montre nou? Pe montre nou, enn, kan zot montre sa papa la, papa la inn tris, wi, non? Deziem, inn prouv so linosans. Trwaziem, inn amenn so kontantman. Enn kiksoz azordi kapav pe amenn nou tris. Demin samem pou amenn nou kontantman, ser frer. Demin samem kapav amenn nou kontantman. Letan papa la inn trouv sa semiz la, linn tris. Me kelke zane apre, linn retrouv so lavi avek sa semiz la, wi, non? Pou montre nou ki azordi, kapav nou pe trouv nou zanfan move dan tipti. Demin kapav noumem nou pou fier kan nou get sa zanfan la. Azordi, kiksoz ki pe fer nou tris, ser frer ser, demin li kapav amenn nou kontantman. Kan nou get trwaziem etap de semiz Youssouf alayhis salam, li pran so semiz, li donn so bann frer, li dir zot, amenn sa ver mo papa, pas sa lor so vizaz pou li gagn so lavi. O Youssouf, komie kiksoz to ena? Kifer to redonn to semiz? Montre nou dan din, kiksoz ki'nn fer papa la tris, samem kiksoz fer so papa gagn kontantman. Ki kiksoz ti fer li tris? Zot ti montre li enn semiz so garson. Zot reamenn semiz so garson, fer li gagn kontantman aster. Lafason ki to fer enn dimoun gagn latristes, Allah subhanahu wa ta'ala servi samem fason pou fer sa dimoun la gagn kontantman. Parey koumsa mem, ser frer ser, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki ansegn nou konsernan Youssouf alayhis salam, mem li dan prizon, li dir, يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. O zot bann konpagnon de prizon, eski sa bann idol ki zot pe adore la meyer oubien enn sel Allah? Sa montre nou, ser frer ser, demin dan ninport ki difikilte ki ou pe fer fas, kontign invit dimoun ver Allah selman. Sa pa gagn drwa vinn enn baryer pou anpes ou montre dimoun pou ador Allah. Kelkeswa problem, difikilte ki ou pe gagne dan ou lakaz, bann la pe fer mokri avek zot, kontign dir zot, selman zot bizin kontign fer namaz dan mo lakaz. Mem zot pou kontign dir ou, ah, to'nn tro sanze aster, pa fer nanye, dir sa ki to oule. Me selman mwa, mo pou kontigne. Li, malgre tou sa problem ki li pe gagne la, ser frer ser, li ankor pe dir, mem dan prizon, ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann leson ki vini, ser frer ser, se kan nou trouv bann la vinn avek li dan prizon, dir li koumsa, إنا نراك من المحسنين. Nou trouv twa parmi bann bon dimoun. Ki bann ki pe dir li sa la? Bann ki'nn vinn avek li pou interpret rev lerwa. Letan li fini, letan bann la amenn li ver lerwa, zot redir li ankor, إنا نراك من المحسنين. Nou trouv twa parmi bann muhsin, parmi bann bon dimoun. Kifer, ser frer ser, kot dimoun la ete, kalite ki Allah finn donn li dan li, touletan li pou reste sa. Li dan prizon, li enn bon dimoun. Li sorti, li vinn lerwa, li kontrol Lezip, li res enn bon dimoun. Ser frer ser, Youssouf alayhis salam vinn ver lerwa, li interpret so rev. Li get lerwa la, li dir li, اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Fer mwa kontrol sa Lezip la. Sertennman, mo ena konesans ladan. حفيظ عليم, mo pou konn enn hafiz, vedir mo pou konn protez tou. To pou protez kwa la? To ena 7 an pou to donn manze Lezip e to fer stok. Pandan 7 an. Apre 7 an, pou ena lafaminn, to bizin donn Lezip manze lor sa ki to finn stoke, e to pou bizin donn bann plas avwazinant. Li pran sa defi la, pa par bann la donn li, me par li demande. Ki kalite li sir de li? Ki kalite li sir de li? Lakestion ki nou poze, o Youssouf, be kot to'nn aprann management? Kouma to konn sa, twa? Kouma to konn administre enn landrwa, enn pei? To sot dan to lakaz, to rant dan enn pwi. To sot dan pwi, to rant dan enn lakaz kouma enn serviter. Bann la blam twa, to rant dan prizon. To sot dan prizon, to dir, fer mwa kontrol Lezip. Kouma to'nn konn sa? Li konn sa, ser frer, ser, dan ayat 22, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما." Kan li finn atenn enn laz, nou finn donn li lasazes ek lakonesans. Se kwa lakonesans? Lakonesans, se pa zis ayat Koran, se pa zis hadith. Lakonesans, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Alim, li konn tou. Azordi ou le vinn dokter, kone Allah ki pou ansegn ou sa. Azordi ou vinn enn kontab, Allah ki ansegn ou sa. Azordi ou vinn informatisien, Allah ki ansegn ou sa. Ou le konn ninport kwa, kisannla ki pli konn ki zot tou? Se Allah. Se Allah, ser frer. Si Allah subhanahu wa ta'ala oule ansegn mwa pou vinn dantis, ser frer, ser, li pou fer li. Li pou fer li. وفوق كل ذي علم عليم. Lor sak selwi ki ena konesans, ena enn ki pli kone ki li. Ou HR, e pou ena enn manager. So manager pou pli kone ki li. Li ou monte, ou monte, ziska ou vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ser frer, ser, dan ninport ki domenn ki ou ete, demin ou pe al konpoz SC, HSC, BSc, MSc, ki ou pe krwar Allah pa konn sa papie la? Ou pe krwar sa papie la, la, kan ou trouv tou sa X fwa Y fwa Z, ou pe krwar Allah pa konn fer sa? Me ki ou pe krwar alor? Kisannla ki'nn ansegn sa insan la, sa pou azordi li fer sa vinn lor papie lexame? Se twa ou Allah? Allah subhanahu wa ta'ala konn tou. Se pou sa ki li finn ansegn so profet pou kontrol enn Lezip. Azordi, mwa, mo kontrol enn ti sosiete, ser frer. Enn ti sosiete, sa kantite lankin ki ena la, sa kantite defayans ki ena la. Azordi, mo kontrol enn lavil, mo kontrol enn pei, sa kantite pwin nwar ki ena la. Me Youssouf alayhis salam, li kontrol enn Lezip. Ser frer, ser, avwazinan vini, vinn demann li manze. Ser frer, ser, kan nou get dan listwar Youssouf alayhis salam, nou pou trouv so bann frer, apre avwar ki zot fini zet Youssouf alayhis salam dan pwi, kan ariv lor lemoman ki zot koumans pas dan lafaminn, zot kone ena enn lerwa dan Lezip ki pe donn manze. Zot al laba. Ariv laba, Youssouf alayhis salam fer enn plan, li blok so ti frer avek li. Avan li resi gagn ti frer la, premie kout bann la vini, pa amenn Binyamin, pa amenn ti frer la. Li dir avek zot, "Amenn zot frer, mo pou donn zot ankor manze." Bann la ale, zot dir avek zot papa, "Fer nou frer vinn avek nou. ونحفظ على أخانا, nou pou survey nou frer." Get kouma zot apel li la. Letan Youssouf alayhis salam fer plan, ki swadizan sa garson la ki'nn kokin pou li res avek li, zot retourn ver zot papa, zot dir li, "يا أبانا إن ابنك سرق, to garson inn kokin." Get dimoun kouma ete. Kan ti bizin li, zot dir li sa nou frer. Me kan ariv swadizan levol, zot dir li sa to garson sa. Sa dimoun sa, ser frer. Pou montre nou ki fason ki enn dimoun koz ar nou, pa vedir sa vedir noumem sa. Nou, noumem, nou, nou konn ki nou ete. Li vini, li dir ou, ou enn gran alim, ou enn gran intel, ou enn gran informatisien, ou enn gran kontab. Pa krwar, ser frer. Zour ki arive boul la vire, li pou dir ou, "Ta to kokin, to'nn vol," li pou vir li, ser frer. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou. Pou res li gagn frer la, zot dir, "أخانا, sa nou frer." Me kan ariv le fos vol, zot dir li, "إن ابنك سرق, sa to garson sa, li'nn kokin." Zot retir li avek zot. E parey koumsa mem, ser frer, ser, malgre ki se enn fos vol, dan zot pe koz ant zot mem, avek bann dimoun ki alantour, zot dir, "قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل." Si li'nn kokin, vedir si ti frer la inn kokin, li ena enn frer ki'nn kokin avan li. A kisannla zot pe refer? A Youssouf alayhis salam. Kisannla ki pe ekout zot devan zot la? Youssouf alayhis salam. Zot pe dir, "Ha, divan Youssouf mem la, be si ti frer la inn kokin, be avan li, ena enn gran frer ki'nn fini kokin." E pourtan, Youssouf alayhis salam zame inn kokin. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فأسرها يوسف في نفسه." Youssouf alayhis salam kasiet sa andan li. Ou kone ki pe montre nou la? Montre nou, ser frer, ser, demin nou prop fami pou koz nou koze deryer nou ledo e nou pou tande. Res trankil selman, pa dir zot nanye. Res trankil. So prop frer devan li la, pe dir li'nn kokin, e pourtan zame li'nn kokin. Me selman, eski li'nn reazir? Eski li'nn rod defann li? Non, ser frer. Sa ki pe montre nou, demin nou pou tann dimoun, pa bizin lwin, nou prop fami, nou prop frer, nou prop ser, nou belmer, nou belfi, pou koz nou. Ki nou fer? Res trankil. Mazinn Youssouf alayhis salam, me devan, li finn gagn larezon, wi, non? Viz pli devan, ser frer. Pa reponn deswit. Youssouf alayhi salam pa'nn reponn zot deswit. Li'nn kasiet sa, li'nn kasiet sa andan li. Yakoub alayhi salam, ser frer, ser, kan bann frer la finn retourne san zot ti frer, li dir zot, "Ale, fatahassasu an Yusuf wa akhihi." Get ki li dir zot. Zot inn perdi ti frer, li dir zot, "Al rod Youssouf avek so frer." Be Youssouf alayhi salam, inn gagn dezane to'nn perdi li. Kifer to ankor pe dir rod li, twa? Kifer to ankor pe dir rod Youssouf, ki ofet ena dezane Youssouf alayhi salam inn fini ale? Pou montre nou, ser frer, ser, tank ou ankor ena konviksion dan Allah, tank ou lizie pa ferme, kontign ena sa lespwar la. Kontign ena sa lespwar la. Ou pe lager pou sa kiksoz la, dezane inn ale, li pa'nn trouv so garson. Me selman li kone so garson bizin paret devan li parski ena enn rev pou li rakonte. Ena enn rev pou interpret par aksion. Li pa perdi lespwar, selman sa papa la. Sa ki pe montre nou, ser frer. Demin ou ankor pe fer zefor dan halal. Pa perdi lespwar dan sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn promet ou. Et sir ki sa kiksoz la pou arive. So de garson perdi. Yakoub alayhi salam dir, "Innama ashku bathi wa huzni ila Allah." Sertennman mo bann problem, mo tristes, mo rakont zis avek Allah. Ki pe montre nou, ser frer? Azordi mo leve douler, gramatin douler latet. Ayo, mo rakont zot tou. Azordi enn kout travay inn bloke, mo rakont tou dimoun. Me selman zis avek Allah mo pa rakonte. Zis avek Allah mo pa rakonte. Kan tandik Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou, "Innama ashku bathi wa huzni ila Allah." Mo bann problem, mo bann tristes, mo lev lame, mo koz avek li, malgre ki li konn tou. Me selman li pe atann, kan eski mo koumans dir li sa? Kan mo koumans elabor li sa bann kiksoz la? E parey koumsa mem, ser frer, ser, apre avwar ki bann frer la inn retourne, Youssouf alayhi salam, kan pe koz avek so bann frer, li dir zot, "Ana Youssouf wa hadha akhi." Mwa mo Youssouf e sa mo frer. Ou kone sa ler ki li pe koze la ki li ete? Li mem pe kontrol enn Lezip konpletman. Me selman li pa'nn servi daraja ki li ena. Li ankor Youssouf. Pou montre nou, enn dimoun, se pa tit ki fer li monte, se kalite ki li konn limem. Se kalite ki li konn limem. Demin, ninport ki tit ki ou donn enn dimoun, pa krwar li pe monte. Ki ti ena, li dir, "Mwa Youssouf, limem, mwa mem ki pe kontrol tou la, sa mo ti frer." Non, ser frer. Pou montre nou, res to lipie lor later, ninport ki daraja ki to arive dan lavi. Ki promosion to'nn gagne, les to lipie lor later, kontign servi to non. Parski to pou res enn serviter Allah lor later. Se pou sa li get bann la, li dir, "Ana Youssouf wa hadha akhi." Mwa ankor Youssouf, mwa. Pa lakoz mo pe kontrol Lezip, mo bizin servi sa pwin la. Non, ser frer, ser, daraja ki nou arive dan lavi, nou kontign res lipie lor later, nou enn serviter Allah subhanahu wa ta'ala. E parmi bann leson ki vini ladan, ser frer, ser, se ki al-ibra, vre leson, li trouv alafin e non pa lor ledebi. Alafin, Youssouf alayhi salam reini so lafami. Sa ki lespwar de enn krwayan. Wal aqibatu lil muttaqin. E lafin li trouv pou bann ki ena taqwa. Azordi, ou kapav trouv tou kiksoz zoli, tou kiksoz bon, pa ledebi ki gete dan din. Me se lafin, se pou sa ki alafin, Allah subhanahu wa ta'ala realiz so rev par fer li reini avek tou so lafami. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li. أما بعد. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ser frer, ser, وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou fer bann aksion. Sertennman, Allah ek so mesaze pou get zot bann aksion. Enn krwayan, ser frer, ser, li kone ki lor later, li ena pou fer bonn aksion. Sa ki apel ibadat Allah. Sa bann aksion la kan pe ekrir lor so kont, sa bann aksion la, li monte dan lindi, zedi. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Tu'radu a'malun nas fi kulli yawmil ithnayni wal khamis." Li dir ki tou bann aksion bann dimoun, zot mont ver Allah lindi, zedi. Se pou sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, "Se pou sa ki mo gard roza dan lindi, zedi, afin ki zour ki mo aksion pe monte, mo roza." Sa konsernan sak semenn. Me pou sak ane, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Usama radiyallahu anhu finn dir li, "Qultu ya Rasulallah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur, ma tasumu min Sha'ban?" Li dir, "O Mesaze d'Allah, mo pa'nn trouv twa gard roza kouma to gard roza dan lemwa Sha'ban." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Dhalika shahrun yughaffilu an-nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan." Li dir, "Sa se enn mwa ki boukou dimoun dan ghaflat, zot pa pran li kont. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila Rabbil alamin." Li dir, "Dan sa mwa la mem ki nou bann aksion monte ver Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahabbu an yurfa'a amali wa ana sa'im." Mo ti kontan ki, kan mo aksion pe monte sa zour la, mo roza. Se pou sa, ser frer, ser, sa mwa ki nou pe koumanse apartir zordi la, se pa enn parmi bann mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li sakre. Parski mwa sakre ena zis kat, me selman li enn parmi bann mwa ki nou bann aksion pou monte, pou al ver Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki se enn de bann mwa, kouma Aisha radiyallahu anha fer nou kone, li pa finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam gard enn mwa konplet so roza, kouma li finn gard lemwa de Sha'ban. Kifer? Parski dan ninport ki zour, ninport ki ler, nou bann aksion ki nou'nn fer dan enn an, li kapav monte pou al ver Allah. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza. E kouma Aisha radiyallahu anha li dir, sertennman, dan mo ti pe fer khidmat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann roza ki mo finn rate dan Ramadan, mo pa'nn res li konplet li, exsepte dan Sha'ban. Pou montre nou, ki li swa enn misie, enn madam, bann roza ki nou'nn rate dan dernie Ramadan, ser frer, ser, dan sa mwa la, ankor lokazion pou nou ranplas li. E parey koumsa mem, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha intasafa Sha'ban fala tasumu." Me selman kan inn ariv lamwatie Sha'ban, pou enn selwi ki pa ti abitie gard lindi, zedi, pou enn selwi ki pa ti pe abitie gard roza de Daoud alayhi salam, vedir gard enn sot enn, pou sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, to aret lor 15em Sha'ban. Lor lamwatie Sha'ban, to arete. Kifer? Pou to pa tom dan lot interdiksion la. Se kwa lot interdiksion la? Se nou pa gagn drwa gard roza Yawm Shak. Yawm Shak, se ki zour, ser frer, ser? Se 29 oubien 30 Sha'ban, sa zour ki tom zis lavey Ramadan la. Li interdi pou gard roza zis lavey Ramadan. Nou apel li Yawm Shak parski enn zour de dout. Ou pa dir, be mo garde zordi, si Ramadan inn rantre, inn rantre, si li pa'nn rantre, be mo pou kontigne demin. Non, enn krwayan, li fer ibadat avek tout sertitid. Li pa gard enn zour, de zour. Donk, se enn mwa ki rekomande gard roza, ser frer, ser, me selman kouma inn ariv lor le 15, sa dimoun la, li kapav koumans aret garde, exsepte pou enn ki abitie gard lindi, zedi. Se enn mwa ki nou ranplas nou bann roza ki nou finn rate, me selman nou pa tom dan interdiksion gard roza lavey de Ramadan. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa fer nou vinn parmi bann ki, bann leson ki to finn mete dan bann listwar de to bann profet, fer nou vinn premie ki resi trouv sa bann leson la. Fer nou vinn parmi bann ki swiv sa bann leson la. Fer nou vinn parmi bann ki dan ninport ki moman difisil, o Allah, nou retourn ver twa an premie. Nou retourn ver to Koran an premie. Nou retourn ver bann lexanp ki to finn desann atraver bann profet an premie. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.